Tiprasa Thansa ni Yapri Panda luaji jakha Khowai Behala bari amchayo Panda wo manjakha NLFT President Prasenjit tei NLFT ni adongrokbo manjakha o Panda wo NLFT President Prasenjit lukurokno engtong jorawo nangkukmani kokrokno shawi knarika. Tabuk lai tong sini dopani zati di sini Tiprasa. Oro Khwlai main uddesho hongke mo angka Behala bazar o kam singamo Dev Kumar Community Hall o hall sini monitoring village development committee ni tui nai boni sai tongmung bai ano malaina bagai ringkha jora kolongma sugno ringkha haipanang jora rimaya anguskango thanai saptawo sini NSA bai important meeting tongmani bagai ang mathangka thangaya koyar kitilman pore borona ang phainai hinai aro tongphaiteno boron date dihoka tini no date no borok sanka haipanang tini khaina musungman tongmaya sanden salangkai chung program khaya beserbak nayo angka haipano borok tini date fix khlaikhiga ani samani bisingti nai tini oro pandano ma chengkha tini 11 bar 11 da sini Tiprasa Thansa ni Yapri o pandano chengkha o chengmani bisingti nai kamiam sayo jungjal tongmarokno chung borong biaktui bebak collect khlaika samni problem tong sabotamoni samasya ngai tong o bebak chung khanaka ang kok sanan sekang borok bai free discussion o kok salaika boskango chung bahai kaisin Tiprasa Thansa ni Yapri no tebo naithokai tlangman obono tibo chung kok salaika chung kwbangma jora kolokma teinai sini Tiprasa rok vote kaisani malik singui tongo manthaini malik ngi mania election phaikai vote marelayo MDC EM MLA ni chongui roholayo aboni yagolo kyaba kami hamkrai chung nugya chung mania aboni bagai chung tini o salo o jagao chung phainai sini Tiprasa lukorok bai kok salen bagi phayota Sate ke sini Tiprasa ko ahugo jati hini sini bagi apan kaise phaikai kala Tiprasa Thansa ni Yapri manena chung Thansa chung kok kaisa chung buma kaisa ni busa chung boskango tebo pohom dodom khlainai chung naithotok khlainai sini wansok mano chung Thansa tongkhai bebak no khlaimano mayak mungsa krei chung Thansa krei ni bagi che tawmanya Thansa krei ni bagi che sini Tiprasa leader no chung thokiwo buini dofani leader chung phai thoki phaya aboni bagi tini ne boskango press media ni bisingti nai obonang kok kotana mutung je phaidi sini Tiprasa leader thong nini divisional wise leader thong village leader thong te kamiam chaini joto phainai sini Tiprasa Thansa ni Yapro phaidi chungbai phai malaidi chung bahai ke sini Tiprasa Thansa ni Yapri bisingti nai sini man thaina chung mani mannai bahai ke sannai chungabo salainai obonota ekot ni bisingti tabuk cholin tongo abo non stop no choli tongo te development project anguskam boisa saka abo submit khlaidi hini chung submit khlaika o submit khlaimani bisingti nai tabo abo planning o thanai planning thamani pore abo ayang saka o rohore nai bor abono approve khaimani yagolo hongke sini je project chung je submit khaimani o wasti nai chung Tiprasa hamkraini bagai samung tangnani bagai chung Yapri sei mannai ta